Франко урамӗнчи сквер, шкул бульварӗ, республика тӳремӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи вырӑнсене кӑҫал хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Лапама илем кӗртме малтан сасӑлавра ҫӗнтермелле. Республика тӳремне ҫӗнетес тӗллевпе волонтерсем чылай ӗҫленӗ. Кунта юсав ӗҫӗсем ирттернинче вӗсен тӳпи пысӑк. Анастасия Анохина шкултанпах ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнать. Кивӗ хут пуҫтарнӑ, аслӑ ӑрури ҫынсене Ҫӗнтерӳ кунӗпе саламланӑ. Аслӑ шкула вӗренме килсен Анастасия тӳрех Ҫӗнтерӳ волонтерӗсен йышне кӗнӗ. Чун ыйтнипе ҫак юхӑма хутшӑннине палӑртать хӗр. Ветерансене пулӑшни яшсемпе хӗрсемшӗн пысӑк чыс. Вӗсем ҫамрӑксене тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен йӑл кулли волонтерсене ҫунат хушать, чуна хавхалантарать. Настя питӗ активлӑ хӗр, вӑл Вӗренме те ӗлкӗрет, пулӑшма та ӗлкӗрет. Республика тӳремне халӑхра пахча теҫҫӗ. Кунта студентсем пухӑнма юратаҫҫӗ. Яшсемпе хӗрсем саксем ҫинче ӑшшӑн калаҫса лараҫҫӗ. Анастасия та виҫҫӗмӗш ҫул ҫак пахчара тус-юлташсемпе тӗл пулать. Кунта юсав кирлине палӑртса вӗсем ҫак ыйтупа ӗҫленӗ. Урамсенче, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче ҫынсене республика тӳремӗшӗн сасӑлама ыйтнӑ. МФЦна килекен ҫынсене эпир пулӑшрӑмӑр. Вӗсене килӗшекен территоришӗн сас хӑварма пулӑшрӑмӑр. Волонтерсен ӗҫӗ чӑнах та ырӑ та пархатарлӑ. Ку юхӑма хутшӑнса ҫӗнӗ пӗлӳ илме, тус-юлташсем тупма, тӗрлӗ пулӑма хутшӑнма май пур. Хӑтлӑ хула тавралӑхӗ йӗркелес ӗҫре те вӗсем пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Пирӗн микрорайонта котлован пур. Ман шутпа, ун вырӑн ҫине тӗрлӗ ача площадкӑсене или фок лартма пулать. Кирилл Алексеев та волонтерсен йышӗнче. Вӑл ҫырав ирттернӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Каччӑ Сочи хулине те ҫитсе курнӑ. Кунта ҫӗршыв шайӗнчи студентсен конкурсӗ иртнӗ. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ тесе калаҫҫӗ. Вӑл чӑнах та хамӑр ачасене килте мӗнле воспитани паратпӑр, ача ҫавӑн пек ӳсет. Ырӑ ӗҫ тума кашни ҫын пултарать. Чунра пулӑшас туйӑм кӑна кирлӗ, палӑртаҫҫӗ волонтерсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Алексеева, Сергей Емельянов.